Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anjuran memperbanyak tadarus Al-Quran di bulan Ramadan. Bulan Ramadan dinilai sebagai bulan yang paling berkah dibanding bulan-bulan pada umumnya. Tidak heran, pada bulan ini ada banyak sekali keistimewaan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya, bulan Ramadan merupakan bulan diturunkannya Al-Quran. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala berikut. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Artinya, beberapa hari yang ditentukan itu ialah bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeda. Menafsiri ayat di atas, Ibnu Katsir dalam Tafsir Al-Quranil Azim juz 1 halaman 292 menjelaskan bahawa Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan, tepatnya pada malam Lailatul Qadar, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala berikut. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam kemuliaan. Ibnu Katsir melanjutkan, dalam proses turunnya, Al-Quran berbeda dengan kitab-kitab lainnya. Jika suhuf Nabi Ibrahim, Taurat Nabi Musa, Zabur Nabi Daud, dan Injil Nabi Isa diturunkan sekaligus, tetapi Al-Quran diturunkan dalam dua tahap. Tahap pertama diturunkan sekaligus dari langit-langit dunia ke Baitul Izzah. Sementara tahap kedua diturunkan secara berkala dan terpisah sesuai peristiwa yang terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam proses turun berkala itu, Al-Quran diturunkan dalam bulan yang berbeda-beda. Ibnu Katsir menyebutkan sebanyak 6 bulan. Bulan Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar dan Rabiul Awal. Selain bulan Ramadan, bertepatan dengan turunnya Al-Quran. Bulan Ramadan juga menjadi waktu rutinan Nabi Muhammad SAW untuk bertadarus Al-Quran kepada malaikat Jibril. Dalam riwayat Ibnu Abbas dijelaskan, An Ibni Abbas qol kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana yalqahu fi kulli lailah min Ramadan fayudarisuhu al-Quran fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi minar rihi al-mursalah. Dari Ibnu Abbas berkata, Rasulullah SAW adalah manusia yang paling lembut, terutama pada bulan Ramadan ketika malaikat Jibril AS menemuinya. Dan adalah Jibril mendatanginya setiap malam di bulan Ramadan, di mana Jibril mengajarkannya Al-Quran. Sungguh Rasulullah SAW orang yang paling lembut daripada angin yang berhembus. Hadis riwayat Bukhari. Hadis ini juga menunjukkan bahawa Rasulullah SAW mengkhatamkan Al-Quran sekali dalam setahun pada bulan Ramadan bersama malaikat Jibril, kecuali pada tahun terakhir menjelang kewafatan. Rasulullah SAW mengkhatamkannya sebanyak 2 kali. Menurut Ibnu Rajab Al-Hambali, ulama besar dalam bidang akidah bermazhab Asy'ariyah dan dalam bidang fikih bermazhab Hanbali, menuturkan bahawa hadis ini menunjukkan kesunahan bertadarus Al-Quran pada malam bulan Ramadan secara berjamaah. Dalam kitab Bughiyatul Insan fi Wadhaifil Ramadan, Ibnu Rajab menjelaskan, wadalal hadis aidan ala istihbabi dirasatil Quran fi Ramadan wa al-ijtima' ala dhalik wa aradul Quran ala man huwa ahfaz lahu wa fihi dalilun ala istihbabil iktsari min tilawatil Quran fi syahri Ramadan. Hadis ini juga menunjukkan kesunahan bertadarus Al-Quran
pada bulan Ramadan secara berjamaah, menyetorkan Al-Quran kepada orang yang lebih hafal darinya. Hadis ini sekaligus menunjukkan kesunahan memperbanyak membaca Al-Quran pada bulan Ramadan. Ibnu Rajab melanjutkan, hadis Ibnu Abbas di atas menunjukkan bahawa Rasulullah SAW setor Al-Quran kepada Malaikat Jibril pada malam hari di bulan Ramadan. Oleh sebab itu, memperbanyak membaca Al-Quran disunahkan pada malam hari di bulan Ramadan. Alasannya, waktu malam merupakan saat manusia terbebas dari segala kesibukan, saat keresahan terkumpul dan waktu yang tepat untuk merenung. Dalam beberapa riwayat, bulan Ramadan juga menjadi waktu istimewa bagi Rasulullah, para sahabat dan para ulama pada umumnya untuk lebih fokus memperbanyak membaca Al-Quran. Saat memasuki bulan Ramadan, Rasulullah sendiri akan lebih banyak membaca Al-Quran dibanding malam-malam lainnya. Dalam satu riwayat dijelaskan bahawa salah seorang sahabat Nabi yang bernama Hudzaifah ikut bermakmum salat dengan Rasulullah pada bulan Ramadan. Hudzaifah menuturkan bahawa Nabi membaca surah Al-Baqarah, An-Nisa dan Ali Imran. Setiap bertemu ayat yang menjelaskan tentang ancaman, beliau berhenti dan berdoa agar dijauhkan dari ancaman itu. Dalam riwayat lain juga dijelaskan bahawa Qatadah, salah satu sahabat Nabi, mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 1 kali dalam tiap minggunya di bulan-bulan biasa. Pada bulan Ramadan, dinaikkan menjadi 1 kali khatam dalam 3 hari sekali. Sementara memasuki 10 terakhir bulan Ramadan, Qatadah mengkhatamkan 1 kali pada setiap malamnya. Dikisahkan juga Imam Syafi'i mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali saat bulan Ramadan. Di sisi lain, Imam Malik akan menyudahi aktivitas mengajarnya pada bulan Ramadan untuk dialih fokuskan membaca Al-Quran. Sufyan Ats-Tsauri, ulama yang setara ilmunya dengan empat imam, akan meninggalkan ibadah-ibadah sunnah selama bulan Ramadan untuk diganti fokus membaca Al-Quran. Zubaid bin Harith Al-Yami, seorang ulama ahli hadis dari kalangan tabi'in, ketika memasuki bulan Ramadan akan mengumpulkan banyak Al-Quran guna dibaca bersama murid-muridnya. Masih banyak sekali riwayat yang menjelaskan perhatian ulama untuk membaca Al-Quran pada bulan Ramadan. Setelah kita mengetahui alasan anjuran memperbanyak baca Al-Quran di bulan Ramadan dan mengetahui kisah Nabi, sahabat serta para ulama pada umumnya, tinggal kita bertanya pada diri masing-masing, di bulan Ramadan tahun ini, sudah berapa banyak membaca Al-Quran dan rencana akan mengkhatamkan berapa kali? Ditulis oleh Muhammad Abrar, pengasuh Madrasah Baca Kitab, alumnus pesantren khas Kempek Cirebon. Sekian, jangan lupa subscribe, like and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.